No. It Okay. hasn't delivered. Everybody is aware. Himself is aware. That's why today you Yes. can say he is biting his government. The governor of Kisii County is supporting the government. Are you aware? Yeah, sure. He is opposing the government. No, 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 no. I am supporting- I am no, I supporting the think, government I think as I'm the one who is talking. I am supporting the government as individual. I think, Let Where the Madam, problem- Madam, Wacha Madam, Mheshimiwa Joshua Madam, amalize. I think should allow Yes, me, my sure, friend. sure, please. Eh. It, it, ama nikikisi osende kigusinda igwete igateba iga Yes. omogavana obosongo accident banyorete ere kobe ekerugo accident tari egento ogotarachia True. otebire buna ataraderiva the same case Ehe. the same ga- the same governor ogosupport obwate agenda ya serikali rero buna togokwana Kisii nere agosupport amang'ana ayio inche atigareire mono tinayamera asare Ehe. that is he aina aina ensemo yaye Aina yaye. aina yaye Sure. inche ngoteba ng'a the government has not delivered and I think eserekari ya e national government iga ere full of lies obomaene bwa Nyasaye mbori ng'a eserekari eye yabeire ey'oborimo oborimo bwabeire obonge mpaka bono ba basoire koirorera oborimo La last rallies gose trip iga bosongo mwaroche ogotenga na ogo na ogo na ogopanga kwarengeo. Buna batengete bagapanga bagatenga in fact onye ndiri chiarenge kobarwa ango rero bosongo tobwate chibilion kera omwana abwate emilion agotara nere lakini ebinto tware koegwa bikorokwa ng'a hewa because ase eserekari yenyene egototebia ebinto eta purchased for in fact ebinto president yare gokwana madam Ruth Yes. igo bire chibudget chia emiaka ebere biria atebete gosonga ng'a nimetenga nimeweka nimeweka. Ebinto biria twarosire etagete tonyorete true leadership babwate amabebe ya omwananchi. Abananchi nkorera bare ekewango nkorera bare ekewango abarai aba bare national government barache konyora ekeboka ekebe. Ntware ko wish ayio abanyore. Igo tware gotaka ng'a ba withdraw bwango bakore what is necessary. Onye ndiri yare go deliver Ango rende Gachagua tato taseretigwe, ekiagera ngete mba for Gachagua achorwe gete mba nakoreretwe scrutiny egajoinia ere ense. Korwa erio mpaka bono iga, bono eserekari eria achari oyo are goteba, eserekari eye nere yanyorera chiachari chinyinge sana. Ango bono iga casualty yabo, in fact togokwana casualty room yabo iga eichire. So rende Igo tware goteba ng'a tiga ekorerwe tosoe baria intwe ba opposition leaders goetera ase omogambi oito ogochia gochorwa korwa Matiang'i. Aa noo toroche risase baba rikare namabere. Eye nense engima kere keng'werere, kere omonyama, kere ekabira eganyerete ng'a indi Matiang'i agocha gosoa ache koreta ukombozi Kenya. Ekiagera ase taiyo achorirwe Ase taiyo akorire emeremo aretire down mwananchi na Nyasae oye. Right. Sasa mheshimiwa, Yes. if given a chance Yes. okore egasi ne administration ya Ruto, will you accept? If given a chance, nkore egasi ne ya Ruto. Yes. Which department? A department ende yonsi tu, lakini otoka ase administration ya. Andigete. Andigete ngori omosara oye. Ehe. Andigete ngori omosara oye. Tinkwancha. Why? Ruto Ruto as a president nomorimo genda origereria why all ministries chi PS chiaye Ruto akobeka eCS obeke ePS eCS ekabere eng'ao obeke ePS omo omosigisi kere department and chiri chire very sensitive chiria ako akobaa naende Ruto agokoera echi Ochiranie chibesa echi nokoboko gwokobe gwokobe. So tintageti kogosera omwananchi and I don't want to mess with my conscience kore egasi noromeme rw'oborimo. Right. Yes.